Merhaba sayın seyirciler. Bugün sizlerle birlikte Bean Sports'un ses efektinin nasıl yapıldığını göstereceğim. İlk önce arkadaşlar dil gösteren dil bölümüne basacaksınız. Şuradan hemen basalım bakalım. Bastık. Şöyle ses dili olarak Türkçe orijinal. Arkadaşlar buna orijinal yapacaksınız. Orijinal yaptıktan sonra ses efekti geliyor arkadaşlar. Şurada dil girebilirsiniz. Menüden de girebilirsiniz arkadaşlar. Şurada menüden ayarlar bölümüne girebilirsiniz. Ayar bölümüne gittikten sonra şurada kanal yönetimi. Hayır arkadaşlar. Ayarlar, kullanıcı ayarları, dil ayarları. Burada ses dili orijinal olarak yapabilirsiniz arkadaşlar.